отыр. Сондай республика көлемінде атқарылып жатқан шаралардың жалғасы ретінде бүгін бізде қонақта және Астана қаласы мен қаздықовна айтып кеткендей медиация өте сөздер бар ғой Қазақстан елінде барлығы бұрыннан халықаралық конференция жүргіздік өзіміздің басшымыз министр мәселелеріңіз болса ортаға салып талқылауға әбден мүмкіндіктер белый а у вас почему-то сказали воду арасынан дәрігерлердің ішінен медиаторлар тағайындап бүгінгі таңда дәрігерлерге деген өте дау-дамасы көп. Неге десеңіз, біздің қазақта айтады ғой, адам бабын таппайды деп. Сондықтан әртүрлі жағдай, әрбір адамның жеке бас шаралары өте әртүрлі бөлінеді. Сондықтан сотқа дейінгі дау-дамаларды өз ара сол жаңағы мекеменің ішінде, өз ара сол әрбір ауру адамменен, әлде ол кісі ауру адамның туған туысқандары мен дәрігердің арасында болып жатқан дау-даманы шешуге көмектесу, біз қатты көңіл бөліп, біз сонымен қазір айналысып жатырмыз.